Merheba, ez Hemze. Ma ewro Ehmedê Xasî nas kenê. Ehmedê Xasî 1867 de nahîyeya Licê Hezan de ameyo dinya. 18 Sibat 1951 de dinya ra bar kerdo. Mezelê ey goristanê Hezanî de yo. Mîyanê şarî de bi nameyanê Sey Ehmedê Xasî, Mela Ehmedê Xasî, Seydayê Xasî, Xoceyo Xasî û Xasî namdar o. Tehsîlê xo Medreseya Mesûdîye ya Diyarbekirî de temam kerdo û îcazeya xo bi tarîxê hicrî 1 Rebîul Axir 1320 de girewto. Xasî demeyêk dewa xo Hezan de, dima Medresa Mesûdîye de muderrisîye kerda. Çend serrî zî muftîyîya Licê kerda. Eserê ey ê ke estê enê yê: Mewlidê Kirdî, Şiîra Kurmancî, Mulemma, Xezela Tirkî, Menzûmetun fî Esmaîllahil Husna, Redîyetun ela Îsmaîl Îs'irdî, Buşrel Îbad fî Îlmil Îtîqad, Kitabut Tesdîd bi Şerhî Muxteserît Tewhîd. Nika zî ma Mewlidê Kirdî goşdarî kenê. Hemd û şukrî.